Армысыздар құрметті көрермендер. Еліміздің ертеңінен сыр шертетін Сырдария университетінің мұражайына қош келіпсіздер. Мұражайымыздың алғашқы бөлімінде елімізде сан мыңдаған саңлақтардың қанатын қатайтып, өсіп өркендеуіне өз үлесін қосып келе жатқан білім ордамыздың бүгіні мен ертеңі жайлы баян етіледі. Тарихы терең мұражайымыздың екінші бөлімі. Ел болашағы үшін шалғай жатқан шөл даланы, табиғаты таң ғажайып өңірге айналдырған ата-бабаларымыздың ерен еңбегін, өсиет еткен аманатын алашымның ардақтыларына жеткізуге арналған. Мұражайымыздың үшінші, яғни негізгі бөлімінде ұлттық тарихымыздың тамыры тереңде жатқандығының үлкен бір дәлелі. Тарихи жадымыздың жаңғыруына орасан зор үлес қосқан орта ғасырлық Үтіртөбе қаласы жайлы сыр шертетін боламыз. Мұражай ұлттық тарихи мәдени құндылықтарымызды жинақтап, өз болашағын ел болашағымен байланыстыру жолында қызмет етеді. Алайда болашақты болжау үшін тарихты білу өте маңызды. Ендеше, құрметті жастар, болашаққа деген нық сеніммен қадам басу үшін тарихымызды тануға асығыңыздар.